distribution of power. Story about an awesome castle. Speaking of awesome, that cape thing is killing it. Look at him, listen to me. Look at me, look at me. Look at him and understand. Hi guys، حلقة جديدة من سينمانيا بتبلش هلا، واليوم في عنا اخبار كثيرة، trailers لاهم الافلام بهوليوود وبكل العالم، فقراتنا الثابتة ال US box office، Middle East top movies، وكمان coming soon to Middle East، وال profile of the week وال making of رح يكونوا مع نجمنا كيفن كوستنر. بس البداية رح تكون مع خبر عن النجم توم كروز وفيلم Go Like Hell. هيدا الفيلم بيحكي عن صناع سيارات السرعة وال sport بين فورد وفيراري. هلا بالرغم من انه فيلم Rush اللي بيحكي عن السيارات والسرعة ما حقق نجاح كبير على ال box office وكان في خيبة امل كبيرة، انما بيقولوا انه يمكن بده شوية وقت لنبلش نشوف نجاح هيدا ال movie. بهالوقت مفاوضات عم بتصير بين توم كروز و Go Like Hell ليكون هو البطل. بنفس الوقت كمان في مخرج جوزيف كوزينسكي يلي قدم لنا Oblivion من بطولة توم كروز، عم بيصير بينه وبين فيلم Go Like Hell محادثة ليكون هو المخرج لهيدا الفيلم. من هالخبر بننتقل نحن وياكم لفيلم من نوع ال action وال adventure، العنوان هو Hercules The Legend Begins، وهو من انتاج Millennium Films. هيدا الفيلم بيحكي عن هيركوليز، وكلنا بنعرف انه هو نص اله ونص انسان. لما بيكتشف حقيقة هويته هيركوليز بيكون عنده هيك choice او خيار بين انه يكفي حياته بطريقة طبيعية ويعيش علاقة عاطفية مع ال princess هيبي، او انه هو يواجه مصيره ويكون عم ينتقل من بلد لبلد ليحقق السلام بالعالم. الفيلم هو من اخراج راني هارلن، بعده مرحلة ال post production، من بطولة كالين لاتس، جايا ويس، وسكوت أتكنز. كلف الفيلم حوالي 70 مليون دولار. وال trivia اللي بخبركم اياها هلا انه كالين لاتس اللي عم بيجسد دور هيركوليز، لما اول ما اخذ هيدا ال movie فكر انه هو يمكن لازم يضخم عضلاته ويكبر شكله، لكن المخرج التقى فيه وقال له انه ما بدي انك تزيد على الموضوع، انا بس اشتغل على ال abs تبعك. وهيدا الشيء خلى اكيد كالين لاتس يرجع لاقوال المخرج ويمشي على طريقته. سوا نحن وياكم رح ننتقل ونشوف trailer لهيدا ال movie Hercules The Legend Begins، وبنرجع من بعدها نكفي حلقتنا. The peace between our houses will be sealed when my heir, Prince Iphicles, will take the Princess of Crete to be his wife. My mother once gave this as a parting gift to my father. I want you to have it. I understand you're having some trouble with the arrangements we've made. You sail to Egypt tomorrow. I wish you endless victories in the battlefield, brother. Because if you return here, I will kill you. It's the first full moon. She does not even know I live. I paid good money for you. I expect a return. Aman has come on our shores. I give you Hercules! I will not stop until I have returned the princess and avenged my loyal friends. Hercules. You are the son of Zeus. Embrace your father and you will discover powers that you never imagined. Tonight, we fight for our lives! How will you offer these people their salvation? When you cannot even save yourself. Where is your strength now, half-god? تاني خبر معنا اليوم بحلقتنا رح ياخدكم على كواليس تصوير Transformers ونخبركم سر صار خلال التصوير. الخبر بيقول انه لما كانوا عم بيصوروا Transformers بهونغ كونغ تعرض فريق التصوير لعصابه اجت لتهددهم وتطلب منهم المال ليقدروا يكفوا التصوير، وحاليا هيك عم بيتم التحقيق ليشوفوا مين هن هالاشخاص التابعين للمافيا. وكان بوقت سابق مع المخرج مايكل باي لما كان عم بيصور فيلم طلبوا منه 100,000 دولار هونغ كونغ، يعني يلي بيساووا 13,000 دولار أمريكاني، ولقطتهم الشرطة وكانوا خايين من المافيا. لكن نحن كلنا ناطرين من بعد هيدي الإشاعة نشوف كيف رح يكون Transformers Age of Extinction يلي متوقع نبلش نشوفه بيونيو 2014. والمفاجأة بخبركم إياها إنه بهيدا الجزء رح نشوف مارك وولبرغ عم بيشارك بال movie. من هيدا الخبر بننتقل نحن وياكم لتاني trailer معنا بحلقتنا، الفيلم بعنوان Non-Stop، هو من نوع ال action ال mystery وال thriller، وتابعونا لتعرفوا من بطولة مين. هيدا الفيلم بيحكي عن مارشال جوي بيتلقى رسالة، وهي الرسالة مكتوب فيها انه عصابة كل 20 دقيقة رح يقتلوا شخص، فبتكون مهمته لهيدا المارشال انه يخلص الطائرة والاشخاص الموجودين بقلبها. متوقع نبلش نشوفه ب 28 فبراير 2014، وهو من بطولة ليام نيسون وجوليان مور، بعده مرحلة ال post production، ومن اخراج جون كالت سيرا. كلف الفيلم حوالي 50 مليون دولار. أما الإنتاج فهو لشركتي Universal Pictures و StudioCanal. نحن وياكم منتابع trailer لل Non-Stop. I hate flying. The lines, the crowds, the delays. I always kind of liked it. 6 hours, one seat, nobody can get to you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our non-stop service from New York to London. You fly much? All the time, actually. Someone on this flight is threatening to kill someone every 20 minutes unless $150 million is transferred to this account number. We're midway across the Atlantic. How do you kill someone in a crowded plane and get away with it? Ladies and gentlemen, I need every passenger to raise their hands above their head. This is a bad idea. Marshal! We have a right to know what the hell is going on! Agent Marks, the account number you gave us is in your name. What? That doesn't make any sense. This is a setup. Something else is going on. The FBI, the White House, and Interpol are confirming reports that an international flight has been hijacked by an air marshal. Agent Marks, our fighter escort has you in their sights. Do you hear me? We're running out of time. Do you hear me? I'm not hijacking this plane. I'm trying to save it. الخبر بيحكي هلا عن اسمين كبار بعالم السينما، Paramount Pictures ومارتن سكورسيزي. هذا الخبر بيقلنا انه الفيلم يلي كان عم بيحضر له مارتن سكورسيزي مع باراماونت بيكتشرز كان متوقع انه نشوفه بنوفمبر، والفيلم كتار عم يحكوا عنه وهو Wolf of Wall Street. لكن باراماونت بيكتشرز جربت قد ما فيها تمد وقت عرضه لهيدا الفيلم، رح يكون بكريسماس 2013. فهيدا الشيء رح يأثر كمان على فيلم جاك راين، فرح نرجع نشوفه بعد سنة من هلأ، يعني تقريبا بكريسماس 2014. بس هيدا الشيء ما رح يمنعنا أبدا إنه نتعرف على ال movie ونشوف trailer عنه، جاك راين Shadow Recruit. هيدا الفيلم هو من نوع الأكشن، الدراما وال thriller، متوقع نبلش نشوفه ب 17 January 2014. ولما عصابة روسية بتكون مخططة إرهابي ليقضي على الاقتصاد الأمريكي، منشوف جاك راين وهو CIA analyst بيتدخل ليقدر يكشف لهم مخططهم وينهي لهم هيدي العملية. الفيلم هو من إخراج كينيث براناغ، بعده بمرحلة ال post production، من بطولة كريس باين وكيرا نايتلي. صور الفيلم بال UK وكندا، USA وبرشا. سوا نحن وياكم بننتقل على السريع لنشوف trailer لعن هيدا ال movie، وبنرجع من بعدها لل US box office وال Middle East top movies. This is cornerback. I have a situation. Somebody tried to kill me. Jack, is work okay? Yeah. You know, you sold this as an office job. Why don't you sit down? Now talk me through your very scary scenario. Keep in mind, I don't have your PhD. Tokyo, London, the United States. It's gonna be a wipeout. We'll never see it coming. You're not just an analyst anymore. You're operational now. Jack? I have to go to Moscow. Why don't you want me to come? Because I'm gonna be working the whole time. They play rough over there, Jack. Victor Cherevin is unpredictable. You Americans like to think of yourselves as direct. Perhaps you are just rude. Perhaps you're just touchy. Jack, you got another problem. What are you doing here? You lied to me for 3 years. Somebody Come on, of course not. Can we have a minute, please? No. This is geopolitics, not couples therapy. Partnerships are delicate, Mr. Ryan. Sometimes they end violently. What the hell is going on here? Sometimes the ones closest to us are the ones we should trust the least. We all have our secrets. You think this is game, Jack? They will bring us to our knees without even firing a shot. There's a very real scenario here where we don't get out of this alive. We are compromised. If you find the truth, will you believe it?